Tá ana-lá againn inniu. Ach ní bhfuair duine againn uair sa mhí. Uair sa mhí. Ní raibh san seo anois le le go bhfuil ceithre mbliana go leith nó bhí seo go déanach. Braithim nótácha, nótácha. Dóigh liom nach bhfuil ach 21 ag brath an chian dul isteach ar maidin. Ach tá an doras back go dtí 21 arís. Tá. Bhí dinnéar na seanóirí is dócha glaoimid air, Gairdín Mhuire fé ndeara é seo ar fad agus bhí 110 duine ar fad anseo inniu a dúradh liom. Ón Aird Thiar go dtí Inse, ó laistíos de chnoc, Abhainn an Scáil agus daoine breise a tháinig isteach leis ná tagann go dtí Gairdín Mhuire in aon chor. Mar nach Gairdín Mhuire ní bhfaighimís in aon chor í. Agus tá gach aon duine níos fearr ná a chéile thuas ann. Tá siad nós máithreacha dúinn. Tá, tá mí mhaith acu. Mhaith. Téann siad amach ar an mbus ar maidin agus abhaile arís tráthnóna ar an mbus agus dinnéar ní gheofá, ní gheofá five star hotel é. Ní gheofá, no, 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 no. Bhí an-lá againn. Bhí deoch agus amhrán agus bhí bhí dinnéar ana-dheas againn. Agus bhí na héin ana-dheas. Agus tá sí seo ansan in aice liom. Sí seo mo show. Agaíonn tú é. Ah, tá mo laethanta mo rince imithe. Is mó lá a bhí sa rince anois. So, tá, ah, tá mo laethanta sna méadar. Bhí comhluadar maith mór bhí dinnéar breá agam baile agus cad eile a bhuam. Ní a bhí níos sara raibh an virus ann. Bhí thugas ceann chuig na bliana raibh an virus isteach ann. Agus mar go ndéanfaí sos nó nó ó deartha na foraoise. Go dtí an seo chugainn arís é chun de. Ní an am bhfuil imeacht ina na gás an oíche ana thapaidh. Ná himíonn. Téann an-chuid oibre isteach i rudaí mar seo. Á, téann. An baiste fhéinig, bhí ana-lá ar fad againn inniu. Kay O'Shea, thairg sí amach mé agus ní raibh éinne eile ar an urlár. Á, cheapas sa chroí go raibh deireadh fada liom. Ach bhain sé an-sult dom, táim á rá leat, agus táimid ag rince timpeall anois ar feadh stáir. Codlóimid an oíche ach go háirithe. Bhuaileamar le daoine nár bhuaileamar leo timpeall le 5 bliana ó shin so bhí sé ana-dheas bualadh leo san ar fad arís. Yeah. So tá an lá críochnaithe anois is beimid ag bualadh bualadh bóthair arís. Bhí an bhliain seo chugainn le cúnamh Dé. Téigh abhaile leis. Ana-lá againn, ana-lá. Ó, top of the world, top of the world a chroí.